Helo. Croeso i'r stream newydd. Efo intro newydd. A set-up newydd. Cos oedd laptop fi farw. Croeso pob iawn. Helo Captain Cymru, croeso ti iawn. Dim llawer o plans heddiw, literally just chillio mas. Efo bach o Final Fantasy 14. Um, I'r goll! Dwi'm yn cofio lle i fynd. Speak with... Ie, yeah, a ti'n be? Oedd o... Oedd o'n fler. Oedd o'n reit fler, so nes i decidio... Good call i fi dechrau eto. So mae workflow OBS fi... Pretty nice, fan. So that's about it, really. Dwi heb di seen... Dwi heb... Dwi'n iwsio streamer bot fel arfer, a dwi heb... Dwi ddim yn iwsio, dwi ond yn iwsio Stream Deck, dwi'n meddwl. Wel, pa dwi'n hwnna? Fuck's sake, lle dwi'n gadael nhw? Can it be? Cool. Mae'n rhywbeth dwi'n uh, passionate amdan. OBS setup fi. Dwi'n siarad efo Owain yn chwarae reit aml amdan. Ah! No! Stopia! Is that a thing? So fe, dwi wedi dwi sylweddoli de. Simplicity is key. Simplicity is absolute key. Fel rwy'n wedi potsian gymaint efo streamio felly de. Get the basics and have aesthetically pleasing. Ti'n eisiau'r fancy overlays, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl mae'n tynnu wrtho fo. Well, I've been both sides of the fence, a dwi all about simplicity. Mae gennym fi Stream Deck yma yma, sydd the basics. Da. Gennym fi So, gynnu fi hwn, gynnu fi hwn, Dwi hwn. Gynna fi hwn ar gyfer stwff dwi'n capturo. Elgato 4K HD 60 fi. So dwi'n bydd hooked up. A mae gynna fi hwn ar gyfer browser fi. A siw dangos beth ar y browser. Wedyn mae gennym fi tri lefel i'r camera. Just i fi cael dibynnu pa gêm. Weithio fo allan fanna, weithio fo allan fanna, weithio fo allan fanna, so dwi'n byta fanna. Rwy'n hynna fanna. Cael fel ie. Dwi... All about simplicity. Be mae hwnna? Ie. Bit fi. Na, dim eisiau hwnna. Dim eisiau hwnna. O ie, hwnna dwi eisiau. Mae hwnna'n dangos... No, oce. Okay. Sorry, gyda fi. Twitch Watcher. Ddim hwnna dwi isio. Um... Um, Na, dim hwnna'n dro. The fuck? Gael yn uniad. Don't know. Don't care. Streamlabs yn cymryd gormod o storage. Neu lag. Dwi ar y... Right, oedd hwn yn very much vanity purchase. Hwn ydy'r Streamlabs Titanium 2022 edition. Emrys, pam, pam lliw yna ges di? Wel, ges i lliw yma, er oedd hwn oedd y lliw rhatach yn dipynnu. Dwi'n mynd dda. Yeah, shout out i Secret Labs. Sponsorwch fi. But yeah, gyda fi hwn. Mae o'n mae o'n gadair neis. Mae o'n gadair uffernol neis. So, Stream, Streamlabs, if you want to sponsor me, hit me up on my socials. Ond, um, ie, yeah, dod yn ôl, swn i de, just setio fyny OBS, de, dwi wedi ail setio OBS fi gyd heddiw. Mae o yn hawdd. Mae'n hawdd er mwyn chdi eisiau the basics. So os ti'n dweud fod um, os yn creu lag a gormod o storage, OBS, dim byd fancy. Swn i yn sticio i fatha pedwar scene. Dwi'm eisiau mwy. Wedyn dwi'n eisiau stream elements i wneud overlays fi. So, os di rhywun yn... Os gwneud unrhyw alerts, dwi'n just inputio browser source off stream elements. Mae hwnna, ma hwnna ffordd da i gael gwared o'r lag. A mae o'n rili hawdd. But ti'n... Some point mynd ar YouTube a, a gwachad pobl mynd i y Twitch streams, cos maen nhw'n deutha chdi fatha downloadio bob math o shit, a deutha chdi fucking, oh, ti eisiau fucking transitions fel hyn. Dwi'n lyfio, dwi'n lyfio cut transitions. Ti'n angen, dwi'n angen rhyw fucking thing, fel o. Just cut transitions, fel o. Bring it back to simplicity. Ond, wedi dweud hynna, de, gynna fi... Gynna fi BRB newydd. Chi'n barod am BRB newydd fi? AI generated. AI generated. Gyn mêt fi, ChatGPT efo ffidlu lluniau. So siom iddo fo neud, So siom iddo fo neud llun o Emrys, o, eisiau Emrys Robot, eisiau lluniau fi iddo fo, a dweud, alli di cael AI i wneud llun o fi'n power o fyny fatha Super Saiyan ar ben yn wyddfa, a hwnna sy'n digwydd. Dwi'n gwybod be di'r nag o dde. Canu yn dditha. Power Tash. Sa Tash arno fo? So yeah. It's all about simplicity i fi wan, efo streamio. Owain, dwi'n mynd hyd yn oed yn rhedeg streamer bot ar hyn o bryd. Mi fydda i wedyn efo channel point. Ond ar hyn o bryd, sgwyn hyd oed, sgwyn hyd oed streamer bot. Got my stream deck. That's all I need. Dwi fi Discord sy'n tyfu fyny. Ond na, mi fydd ble mae'r babi dod yn ôl. No ie, dwi'n gweithio chwe ddi. Mi fydd o. Dod yn ôl. Ond mae'r set-up top tip i unrhyw streamer. Keep it simple. Iawn. Hwn yn thing arall cool, sgynny fi. Ormod o Lle dwi'n mynd o? Dwi bwtwm yma. Stream Deck di'r game changer. Yr unig beth dwi heb streamleinio ydy cael pobl eraill fewn i'r stream. City, we need for city to chaos. Don't know. Don't care. Ww, dwi'n bach yn... Dwi ormod o chat fan'na, does? Yn chwarae angen revamp o OBS fyd, Owain. Streamline efo. Get your video sources there already. Commitio i camera chdi. Dwi fod. Ond dwi'n meia rhoi euro mo. Sgwn ddeutha fi. Good, good, good. Why, just earlier I overheard a conversation about the Warrior of Darkness secret in their home. Your tale is spreading quickly. The plan is unfolded precisely as you envisioned. All that remains then is to assemble the citizen and explain Emerson's need to gather light. For better or worse, I'm the mayor of the city, I'll do my best to win them over. Yeah, it's happening anyway. Dwi'n mynd i, dwi'n mynd i fucking neud y thing lights ma anyway. Courtesy dyn nhw'n mynd. Wait, aren't you? Wait, mate. Yes, you're her. The only you saved me from Volt. Oh, you're cofio. Power stance fo. Oh. My gift has become a burden. Many have suffered for it, died for it. O, oh, allith rhywun dweud os di'r stream yn iawn hefyd? Os di'r sain yn iawn? Os di... Beth eraill yn iawn? Ideal. Dwi'n yn casually chwarae Final Fantasy 14, jyst i cael y bugs allan. Gen i bwtwm yma i creu clip. Dwi'n bod yn sbio fewn oed i automatically creu TikTok videos. Mae di next, mae di next thing fi. Ond dwi'm yn gwybod, ydw i'n mynd i mewn i'r route o iwsio, mae gen Twitch um, TikTok video maker rhan. Ond mae yna plugin allu di gael i OBS So basically, dau canvas i chdi, gyda chdi canvas y stream ac wedyn gyda chdi canvas TikTok. Be ti'n neud ydy, ti'n setio fyny y TikTok stream efo sources chdi fel ti isio fo, a wedyn, pan ti'n meddwl, o, so hwn yn TikTok da, ti yn pwysio replay buffer, mae replay buffer ond yn neud TikTok fideo i chdi, yn neud full fideo. Reit diddorol. A fi dweud pethau ffynnu gyntaf. Ooh. Shit, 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 no one, shit. Who's got question tied fire in her eyes? Where to next? Oh, boy, mae'n sy'n ffansio. Ishtola. Let's go. Ta dwi yma, de. Ta dwi yma, de. Beth di? Oh. Films with God. Fuck's sakes. Na. DPS. Sorry. So, patch newydd 6.5 yma, da ni'n mynd i nôl i byd 5.0. Kind annoying. Size for so eyes was planned. Will it be staying long? No. No. Data plans in motion. Cute, mae hein yn meddwl mae gen nhw'n se beth dwi'n neud yma. Dwi'n mynd i neud anyway. That's how I roll. Dwi'n mynd i neud anyway. Oh, okay. Ooh. I'll expect those speakers here. Sut mae'r wefan yn mynd yn ei flaen? Owen sydd dal yn y chat. Hon yn... Boi yma yn simpio i Mr Matoya. Oh. Oh, disgwyl fydd ydi. Disgwyl fydd ydi hwnna. Podcast angen. For fuck's sake, na. Aline Tutra. Maybe, seriously. Aline Tutra. Anka. Good evening. Yr holl missions ma si ddim wneud yma, cos o'n i'n mor OP. It's been a while. The lady. Eisiau. Can you hear me? Oh my god. So, oh no, dwi'n okay. Tower's ready, let's go. Lle dwi'n mynd? O, o, beth trwsio. Lle w... Na. E. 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 I don't. Woo! God, nes i... Dim un o hein. 70s. No. Oh, no. Really is you! Zero yn really impressed efo fi. Wait! Hwn yw'r music sy'n cael ei chwarae dyma pobl ti'n poeni amdano hyn stuff. O, pwy ydych chi? Oh, yeah. Who are these people? The people from patch 5.0. No wonder you don't remember them. Let's steal some light. So this is the flood of light. Dwi'n sortio hwn. I don't remember much of the time when darkness consumed the 13th. Just the cold and the emptiness. Zero? Are you all right? No, I am emo. I Ai! am fine. You're the one who stopped this. Oh, no, no. That was the first Oracle of Light, Minfilia. She's since left us, but I inherited her power and legacy. I see. Let's get started then, shall we? Fuck, dwi'n cool yn y leather jacket na, ie. A fucking cowboy. Leather jacket, cowboy boots, a samurai sword. Fucking just cool. Oh. The other transmitters are set. Whenever you're ready. Chance, i fi. Free electricity. Such radiant light. I must have. Got the drip. Mae drip yn... Ond dwi'n gwybod beth i on fleek, dwi'n gwybod. It's almost too much for one steeped in darkness like me. Mae'n mynd y high. Mae'n mynd y high ar gola. Mirror, dio? Whatever may have happened in the past, you're still here, Zero. Alive. What you couldn't do yesterday, you might still do today. If this power were mine to wield. Fuck ti'n neud? I will not succumb! Not to darkness, nor to light! Look at het ti. Zero! Pam nes ti na wan? She's taken light into herself. Her body struggles to contain it. She needs help. Harry, kiss her. Fucking light junkie yma. Smacio fyny ar, ar gola. Thank goodness. How do you feel? Better now, Another hit. I think. Tap the light. Lady. Then you're very, very lucky. Whatever possessed you to do that? I had to know if I could command the light. If I could change my fate. Fucking smackhead yma. Once, I would never have dared to dream it. But your friendship and your trust has helped me to see new possibilities. Mae'n smacio fyny ar gola. Perhaps that's why, when I beheld this world once damned yet saved, I saw the potential for mine to be saved as well. To become a world where light and darkness are in harmony and life flourishes. A world where we're not consumed by insatiable hunger, but filled with hope for what we might create together. If I had the strength, perhaps I could make such a dream reality. Perhaps I could awaken us from this endless nightmare. That's what possessed me. Light smackhead, di hwn. Zero. Is that a needle? If that's your heartfelt desire, then you mustn't be afraid to share it. Oh. There was a time when I lacked the courage. Though. But then I met those who. Yeah. And so long as I'm alive, Yeah, let me what? Wait a minute. Eiliad. Na. Dangos. Dwi'n gwybod. Authorize. So, so. Be dwi'n dangos streamio yn? Yeah, connection. Yeah. Profile. To be able to think that brought me peace. Ie. Those who believe in us.